Once again, ka viewers jouse, nabonchauvin nikho pha. Tunia video hin sem diu chu Q&A na, ka video masapen ahin kei dinga Q&A hi. Masanga jong chu Q&A bol in nati ji uvin na, ka subscriber lhom jeh a chu ka tha ana se jin. Tua hi ipi hile, ka viewers hon request ana ha bol behseh ji uva chu Q&A video kahin sem ding ahin. Ateng le chi Q&A video kahin sem thei, ipi ham, sem thei a kahung um hi, ka viewers ho na. Ka camera chu ga koi tu inge. Ka viewers ho, nangho jal ahi bou e. Ipi hile tunia hi question hi, question hin bol diu hi, answer kahin pe ding chu question hi 1 a pat a 21 gei ahin. Chi ho sese hi donbutna kan nei ding ahin, nagel sang uva, hoi jong, phajo a jong kan seidoh maithei, ahilou ahile, nagel u toh jong banglou maithei na, kan donbut ding dan hi. Ipi hile kei a dinga ka first time ahin, Q&A kan bol ding tuni hi. Ka video hi viewers hon abul a pat a cheichan gei ina vet diuvin ikitem uvin ahi e. Question ana la, question a chun ana lut pei ngal u hitin. Question number 1 a hi ahile. Question number 1 a ga lut pei ngal leu hen. Mimin Hanghal, Mimin Hanghal akitin, Mimin Hanghal aman eidoh, ahin doh chu ahile. Kum ijat nahi lhon tam, pi natong a nakivah u ham, nakichen lhon kum ijat tam, ngaisang nahi lhon e. Kum ijat jat nahi lhon tam atin. Kum hi ahile kei hi tu kum a chu 28 kalhing tan. Ka loipa hi 30 vang aval tai. Akum chat chu kahet lou, kaheimil ahi ti akum chat hi. Ka loipa toh hin kum 5 a kakikah lhon ahi e. Pi natong a nakivah u ham a, ipi na jong katong deh pouvin na. Ima jong service jong kinei deh lou, hijongle kei kapa katehpu na, ama hi government service ahin, tengle kanao khat jong, ama jong hi IRB khat a um in na, amani hi ahin ka loipa hin auto atol. Chua hi kakivah maimai u, ipi na jong katong deh pouve, ti chu kahi bou ve. Nakichen lhon kum ijat tam, kakichen lhon kal kum hi, kum 8 ahung hitai. Ngaisang nahi lhon e, henge kipa um e Mimin Hanghal. Ban question ana check kit utin, Hatneilhing Khongsai. Hatneilhing Khongsai. Nao ijat nanei lhon hitam, channel nakihon hi aphatchomna le aphatchom louna neihin seipeh o sopi. Nao hi thum kanei lhon tan na sopi Hatneilhing. Numei ni toh pasal khat kanei lhon in, channel hi aphatchomna le aphatchom louna, aphatchomna le aphatchom louna chu kei a ning hin ipi ham akisei kasei thei hih lai na, ajeh chu ka channel hi kei a hi YouTube kan bol na hi naicha ahi nalai in, Pathen in pha asah ahile, i channel chu hung khangtou hen lang ahilou ahile, sum ho hi, payment ho hi kihin mu hen lang hile na, aphatchomna chu hung um nante, aphatchom louna iti ahile chun, aphat thil chu ga sei dinga YouTube channel chu kibol i gut chu ahile, kei lunggel a vang chu aphatchom louna hi um ponte, phatchompi teitei ding ahi ti hi katahsan in ahi, aphatchom ding ahi. Ok, abana question ana lut utin, Chongneo HK805, hung machal jing lhon o, henge kakipah e Chongneo Haokip. Ken kahin doh nom chu ahile, ipi jeh a YouTube nan kihon ham? Itia pat nan hon pan tam? Sum namu kha ta em? Na first earning ijat ham? Hoilai ho nahi ham? Chule na background hon chomcha cha hin sei lhon o. Keima Chongneo Haokip from Kukiland. Hung machal jing lhon o. Henge kipa um e, ken kahin doh nom chule ipi jeh a YouTube nahin kihon ham atin. YouTube kahin kihon na hi ahi ahile, ipi ham. Kei hin sotna pat a YouTube hi ana bol ding kati le. Naosen kanei ji jeh ahin, kana vah lou jeh a chun YouTube kana bol thei pon, tua jong kacha aneo pen hi kum 2 hung val tan a. Chujeh a chu YouTube kahin bol ahin, ipi jeh a kahin hon ham ati a ahile, thil khat hi ibol a ahile ipi ham. Insung hi hen lang, inchen semna ding hi hen lang, kimanchahna di hen lang ipi lam hijongle, tulai hi gasei dinga, sum jaolou a hi mihem hi kichat theilou ahitan, ikiheina jouse hi sum ahitan na. Chujeh a chu YouTube hi kabol a, 10, 20 kamu a, insunga me themkhat jengcha kachoh thei a, ahilou ahile service nei hih jongle, ipi ham, agenthei ahahsa khat ahilou ahile, meithai khat jong, hiche YouTube sum kamu a, 10, 20 jengcha hijongle, happy hijo, cha don o, chi hi nadu khat, chi an che lou hin khat kichoh o tia, apan thei jongle apha e kati a, chujeh a hi YouTube channel hi kahin kihon ahin. Sum namu kha te em, na first earning ijat ham? Kamu kha hih lai e, ka channel hi monetize pan bep, ka earn pan bep ahin, payment kamu kha lou lai ahi e. First earning ijat ham, first earning jong kamu lou lai, kei hi khatcha kamu lou lai ahi e. Hoilai ho nahi ham, chule na background hon. Kei hi ahile, gal masanga chu Sugnu langa khu kana chen ahin, Sugnu Kesabi a kana chen ahin. Tua hi 2016 a chu ji kanei a, Keithelmanbi Military Colony chi a hi kaji nei ahi e. Chule na background hon chomcha cha. Kei ka background hi, kapa sopi numei hi gup kahiuvin pasal ni ahin, numei ho jo, numei ho sese hin ji kanei tauvin, keiho lah a, kei chunga nu na, kei chunga nu sese bou aji neilou akivat tan, adang sesen vang kanei u hite, alen pen pan jong anei lou lai. Aban le, kajite hi kasei tan, kajite hi pasal gup le numei khat ahiuvin, kei kajipa hi alen pen ahi e. Keima jong kei from Kukiland. Aban question ana che kit u hitin, Pau Goulun akiti in, Pau Goulun. Amasapen in, vetnom na um ji hon in, aban le kadoh nom chu ahile, Lungo ho toh mukbang hin bol in kati le henge nati a nahin bolpi lou chu ipi ajeh ham? Chule najipa naote lah a koi pha nasah pen a, koi phamo nasah pen em? Pau Goulun question chu chu ahin doh ahin. Henge, neihin vetnom ji hon jeh in kakipah hon e, keini jong, aban le kadoh lou. Nene hi, ama hi mukbang a ijat vei ham khat katep ahitan, ama hi kajol doh jou lou nom lou ahi e na, ken kajaosah nom lou ahipon. Ama joh nom lou ahi e, Pau Goulun, nana het ding khat chu. Abana, najipa naote lah a koi pha nasah pen a, koi phamo nasah pen em? Kajipa naote hi koima aphamo jong aumpon, aphathei soh kei juve. Reinu Baite, lungset ipi tabang ham, lungsetna hi ipi a kon ham hin seiyin. Lungset ipi tabang ham nati in, lungset hi itabang ham ken jong kahe hih lai in tua hin. Lungset iti teng le chun ipi ham asei ji jong kahe hih e na, lungsetna hi ipi a kon ham, lungthim a kon a hung kon doh e lungset hi. Khupboi Simte, next mukbang in balme hin nekit o, vetnom nom na um e, henge kipa um e, sopi Khupboi, ken jong balme hi adu a kadu ahi e. Binot, iti ahile June lha a chu vohsa 3 kg nakihot u chu naneh khop lou ham, ajeh chu pasal te kahiu chu la. Chupou chu nalungdong ham, vohsa kg 3 jong imacha ahipoi. Binot. Ningpi Kipgen, Ningpi Kipgen. Hi. Ken kahin doh nom chu, nikhat sunga hi iti nakimanchah ji em? Nikhat sunga hi kimanchah iti pen le tua hi naosen nei akihi in, tulai tah hi tho thon in kihe le, isit ichen ikisuhtup le, ipi pi kong le bel ikisuh theng le, ichate ikidon le, ikisah chai chomkhat um le nisa lhum ji tai ti chu niseh a tu tadi a hitia chu kimangcha hin. Abana hi. Chule mo khat hina a, ahahna khat le anopna khat neihin seipeh o, waiting for your reply. Mo khat hina a, ahahna khat, ahahna hi iti a ahile, Numei khat chu mi in ichen teng ahile, i in a i um banga kium thei lou na. I in a i um a chu hile, inu ipa, isopi unau koma, inop nop a kipin thei, inop nop kisei thei, idei dei ki order thei, idei dei ki demand thei, in chu chu, numei hi ji inei a, mi mo a ihi kapan teng le chun hiche ho chu hithei talou na. Chu chu ahin, aban le, anopna hi ahi a ahile. Anopna hi ahi a ahile, numei hin ji inei doh a, cha le nao ihin nei a, iji ihin nei teng le, numei hina, mihem hina khat in lungmonna khat akinei in, hiche hi anopna khat ahi e. Abana, SR Tohar, ipi ati le KMC langa hung jinei kha nahi ham? Na jinei masang a chu dongma ijat nanei ham? Love is blind atiu hi dih hinam? KMC langa kahung jinei hi, hinge kei jong kagel le, kakitahsan ji pon na langa hung jinei ding ahin. Ahile Pathen in iji chu, hoilai a kium jongle iji ding chu eikoipeh thotho ati le. Ichena ding muna chu kiche thotho ahin hijeh a chu. KMC langa hi iti kahung jinei ham ken jong kahepoi na. Hung abai langa, kachapa hung valut ne. Abana hi ahile, na jinei masanga chu dongma ijat nana nei ham, atin. Ka jinei masanga hi dongma khat kana nei in, ama hi dongma jong ti thei ahipon. Nokia black phone, Nokia phone hung che lai chu ahi. Ipi ham bai, hung ta, hung ta, hung, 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 khatvei langa hung ta. Che, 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 sa hung. Hung a boi, hepa ham boi, hung ngai a boi, viewers ho kachapa akiphin e. Che, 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 di, agun che, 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 di. Aban question ana che kit u tin, abana question chu, Miners, Miners atin Hangsing. Hung machal jing hon o, henge kipa ume. Abana hi question ana che kit u tin, Cecilia Neihoikim. Hoilai mun ho, hoilai hoi mun a na um ham? Hoilai hoi mun a na um ham? Keithelman a ka um in tua hi, ka loipa toh KMC ho kahi hon in, cha ijat na nei hon ham? Cha hi thum ka nei hon e, numei khat toh, numei ni toh pasal khat ka nei hon. Abana hi, numei ijat na nei a pasal, numei ni toh pasal khat chule, na jite chu mi ijat ham hichu ka het nom e. Ka jite hi pasal gup le numei khat ahiuve. Pasal gup le numei khat hi a, tua hi, kei chate hile thum. Abana, Bempu Singsit akiti in, Mahajon pu chu income itobang em, hoi ji hinam? He, ahoi ni jong um intin, ahoi lou ni jong um ding ahi e, Bempu. Hoi a phat seh a hoi hoi jing a dih ti kei ding ham? Abana, Khupboi Simte. Na jipa chu amasa a Bijang a ana um kha em? Ka mu kha le ka het kha abang e. Cha ijat na nei hon tam, tua hoilai veng ho nahi ham? Sopi Khupboi Simte, ka loipa hi Kanggui lang ho ahi bou in na, ama hi Sadar Hills lang ho ahi in. Lamka Bijang ho hilou, Lamka lang ho kahi hon lou. Bijang a na mu pa chu kho le kilo na sa hi mai thei he na, ama vang hilou pi he. Naosi hi thum ka nei hon tai e. Tua hi KMC Sadar Hills a ka um hon. Ibola Lungahou mukbang a na jaosah ji lou u ham, het nom um e, in seipeh uvo Mahenjot. Ajao nom ji he, Mahen na loipa atha ase ji e. Aban question ana che kit u hitin. The Sitlhou family, ka loinu Kikim na, Molly nu. Ama in eihin doh nom chu. Viewers ho, ka chapa hi kho a, kho kidang ahi e. Nasat na, nasat he. Hello, loinu Kim, The Sitlhou family in eihin doh. Hello, loinu Kim. Ken ka doh nom chu, nangma jong mo khat nahin, hijeh a chun, nangma lunggel in itobanga mo khat i um a ahile insung nom hiding ham? Mo khat, ken, henge, insung chu iti nom hen tile mo khat henge, mo in jong apo, insung min jong apo, he ana insung nop nop lou chu. Ga sei dingin na insung mite chu Phasil sel hen lang nang phamo se su le chun chi jong chu insung nom hi kit lou ding. Mo khat, mo hi le, mo chu iti phat in pha la insung mite chu i phamo cheng chung le hen lang hi le chong chu insung nom hi kit lou ding. Ipi le chi jeh a chu alang alang a khat le khat kingailut ding, kilungset ding, kikhoto ding, kijato chitchet ding, aneo in aneo um a um ding, alen in alen um a um ding, mo in mo um a um ding, na hiti a chu ihina ding dol cheh a chu ihung um teng le chun insung chu nom ahi e, loinu Kikim keima side a kasei nom chu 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 ahi e. Ihina ding dol cheh a hi mihem hi i um teng le insung hi nom ahi e na. Chu kasei doh nom in, The Sitlhou Family, koi answer kan abana Mercy Haokip. Ken kahin doh nom ahile, najipa toh hoiya iti nakihet hon ham? Kum ijat nakingai hon a, iti kum a nakichen hon ham? Class ijat nasim kum a najinei ham? Najipa te mi ijat hiu ham? Ama ijat channa ham? Kakipah e, hung machal jingin. Mercy Haokip, nge na question chu ngai in kan donbut ding dan hi. Najipa toh hi, kajipa toh hin iti kakihet na mati le, ana nui, mi viewers ho ana nui jake hi uvin lang. Adih dih hi isei le pha ahi in na. Keini hi FB a kakihet doh hon ahi e. FB a kakihet hon. Abana, kum ijat nakingai hon a, iti kum a nakichen hon ham? Kum alhing poi, only 3 months na. Lha thum a, lha thum kakihet hon a, lha thum a chu kakichen hon je. Abana hi class ijat nasim kum a najinei ham? Class 12 kasim kum a ji kanei ahite. Abana hi najipa te mi ijat hiu ham? Kachapan ka microphone eilah doh pi te ve jing un che. Spons. Ka poi kija na chu. Akhoh dan hi viewers ho imacha hung kisem thei ji lou chu chi hi. Abana chu, hoiche hitai mo. Najipa te mi ijat hiu ham, ama ijat channa ham? Kajite hi pasal gup toh numei khat ahin, kajipa hi alen pen mi upa kahi hon e, keini hi mi unu, mi upa kahi lhon e. Aban question ana che kit un, Chongneo Baite, cha ijat nanei lhon tam, U Kim hung machal jing hon o. Thum kanei hon te, Chongneo, U Kim hung machal jing hinge, kipa um e. Ngailun Hanghal, nathil neh dan ho kavet phat le duchat chat a um e. Number 2 na a kadoh nom chu ahile, cha nanei tam? Henge kathil neh ho navet ji, ana ve ji ji in lang, nachil ana val ji in lang, nangin jong ana kihon ji o. Number 2 na kadoh sa, henge cha thum kanei hon te. Aban question ana che kit utin, SK025. Ila kona nahung kichen hon ham, nahung kihet pat til hon dan le na love story hon chomcha hin sei o. Keini hi FB a kona kahung kihet hon ahin, nahung kihet pat til hon na love. Keini hi love story jong aum behseh pon na. Lha thum ho tabang kakihet hon, lha thum ho tabang kakingai hon na. Lha thum ho a kakichen pei hon jing ahi keini hi. Kaden kachapa ta ahi. Aban question a che kit utin. Touthang, 1996, Touthang. Neolai geldoh um ji e, inlhangnu, hoiya kona chilang chu naga jinei ham? Henge, lhing lunghel a um ji e, Neolai. Kihet talou hina, ila kona ba chilang a hi kakijinei ham? Kihet talou hi, Pathen in eipuipuina hi kilhung jeng ahi na. Eidei val ji ahi. Kadei val ji ahi. Chuchu ahin. Abana question hi ahile, ineolai lhon a Saron Baite ahi, Saron. Ineolai lhon a kapu in me duchat tah a kihon a, kasunlhah pi a chu ipi nagel a, ateng le cha ijat nei din nagel lhon a, hung machal jing lhon o. Loi teni, lots of love from Jayden family from Delhi. Kaloinu ahin, ama hi, ani kaneolai lhon a khatvei kapa hin me akihon in tin ahile hung in tin kholai a. Akin nasan lou hela chu bel che khat ala a me chu ahin doh lha le me chu abuh lha ahi ana viewers ho. Me chu abuh lha in tin. I lunghan lheh vanga chule ima le kisei thei lou na, ka den ka sei jiu na, ka nui lih lih di lung hel a um e. Henge, kipa um e, nangho jong na umna uva dam seh seh uvo, Jaden te. Aban question ana che kit u hitin. Abana question chu ahile, Satpu Baite akiti in, na hero pan na hung guh dan achom lam tah in hin sei o. Ka hero pan ei hung guh a hi ta ka lainu ta comment hin ka simpi Saron Baite. Ama toh kei ka nao neo pen pa, keiho ka penpi ka sopi pasal neo pen pa, ka naopa toh ka loinu hin ei hung thah doh hon ahi e na. Chu chu ahi e, Satpu Baite hitia chu ei hung guh doh ahi e. Abana hi, aban question ana che kit u hitin, Lamboilin Lhouvum akiti in aman ei doh nom chu ahile, na loipa chun vohsa adu val ham ati in. Henge adu e, adu adu e, vohsa adu a adu e ama hi. Chu ahi in, aban question ana che kit u hitin, question khat chu ahile, Satpu Baite question. Nang le na jipa koi na lunghan chom jo am? Ti kei jo ka lung achom e na. Kei jo hi ka lung chom, short temper that ka. Viewers ho, tunia dinga Q&A i bol nau hichan chu ahung hitan. Mabana jong lungset tah in nei hin support jing uvin lang. Q&A ho jong i hin bol jing, i hin bol bol kit diu ahi in. Ipi hile tunia dinga Q&A video i sem nau hichan chu ahung hitante. Ka kipah e, muntina ka viewers ho jouse nabonchauvin mangpha.